Listo. Si nos damos cuenta, el tórax lo podríamos definir o lo podríamos diferenciar un poco para anatomía de superficie o para anatomoclínica en diferentes líneas. Tenemos la línea media esternal, que sería la línea que discurre media del esternón, las líneas esternales, que son las que discurren lateralmente del esternón, las líneas paraesternales, que son las que nos dividen la línea, que están entre la línea medio clavicular y la línea esternal, equidistan entre las dos, significa que están en la misma distancia. Pues ya hablamos de la línea medio clavicular, la línea axilar anterior, media y posterior. Acá las podemos ver mejor. Media esternal, pues acá sería más o menos la esternal. Si colocamos entre la medio clavicular y la esternal, estaría la paraexternal, estaría la línea axilar anterior, axilar media y axilar posterior. ¿Por qué son importantes estas líneas? Puntualmente por los focos de auscultación cardíaca. Si nosotros nos vamos al segundo espacio intercostal con la línea paraesternal derecha, acá estaría el foco aórtico. El foco pulmonar se encontraría en la línea paraexternal izquierda con el segundo espacio intercostal, literalmente enfrente del foco aórtico. El foco tricuspidio lo encontraríamos en la apófisis sifoides aproximadamente, y el foco mitral sería en el cuarto espacio intercostal o quinto espacio intercostal con línea medio clavicular izquierda.